Cafodd yr ysgol Celf ei sefydlu yn Gyfyrddin yn 1854. Yn ôl y journal ar y pryd, roedd yr astudiaeth o Celf yn broses oedd yn gallu ehangu'r meddwl, oedd yn alwedigaethol, diddorol ac yn ddynyddiol. Medde'r journal, the study of art is one of the most expanding, interesting and humanising occupation in which the mind can be engaged. Geiriau sylweddol yn 1854 sydd yn cyseinio yr addysg y celfyddydau yn yr rhanbarth heddiw. Fy enw yw Glesni, dwi'n astudio Celf a Dylunio yn y campws Gyfyrddin yn y drydydd flwyddyn dwi'n nawr. Dwi'n gweithio trwy seramig a ffotograffiaeth. Mae'r tiwtoriaid yn annog ni i weithio drwy bob adran, fel peintio, seramig, cerflunio, ffotograffiaeth a printo. Dwi'n credu bod adeiledd y cwrs yn helpu ni fel myfyrwyr i mynd i'r cam nesaf a helpu ni bodoli fel person proffesiynol. Enw fi yw Meinir Matthias, fi sy'n astudio'r cwrs Celf Gain ar campws Gyfyrddin. Oedd e'n cyfle arbennig astudio yna ac ers gadael fi wedi bod yn gweithio ar sawl prosiect yn yr ardal. Fi wedi cael llawer o waith yn dysgu celf a ffotograffiaeth yn ysgolion uwchradd. Fi hefyd wedi bod yn gweithio ar prosiectau gyda Theatr Felyn Fach yn creu myrluniau yn gwneud gweithdai celf gyda ysgolion gynradd yr ardal. Un o'r prosiectau hynny oedd creu myrlun gyda Ysgol Pen Boer ar y Tyrfysgoedd Beca, lle bu sy'n gweithio gyda'r plant dros cyfnod o fish yn gweithio ar y straeon a dylunio'r myrlun gyda nhw. Oedd y cwrs yn ffantastig. Ges i'r cyfle i creu cysylltiadau gyda artistiaid eraill, ac fi wedi mynd nôl i astudio'r cwrs MA yna. Mae wedi bod yn cyfle arbennig i arddangos gwaith a trwy'r coleg fi wedi cael cyfle arddangos ar draws y wlad ac haf eleni byddai'n arddangos yn Lundain ac yn Bristol hefyd. Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant ar gampws Gyfyrddin yw'r lle i hangu'r meddwl. Mae'n lle galwedigaethol a diddorol sydd â'r person yn galolog i'r addysg.